และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง Cooking Section ช่วงต่อไปแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากเชฟคลิมองแอนนันเดสที่จะมาทำอาหารเมนูจากยุโรปสุดพิเศษให้กับเราค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Hi Chef Clement okay Hi. I rather like do สวัสดี for Okay. Thai people so this is Chef Clement Hernandez he is a chef at the workshop restaurant in Bangkok and today you prepare a very special European dish for us which Correct. is Today we're going to make a riolé, Riolé. as we say in French, or rice pudding in English. So basically, it's a rice and a milk mixed together. Correct. In French, riz mean rice and lait mean milk. So it's basically cooking rice into milk and after adding some flavor to it. So this is a traditional Europe dish or dessert, right? Yes, it is. I think every country in Europe has its own style, and the flavoring can change the spices used or the ingredient used. So you can customize it your own way. This is correct. So in front of us, there's the main ingredients. So what's the main ingredients? So we start with the main ingredient that is rice. We're using a round rice. So it's a similar rice that is used in the risotto. Then the second one, main ingredient is the milk, obviously, to finish it. We are going to use a little bit of cream as well to increase the richness of it. Okay. A little bit of sugar, a little bit of salt. Salt? And after, we will use an egg yolk at the finishing. So for the flavor today, we are going to make one with cinnamon and orange. ซึ่งนี่นะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำเมนูเป็นของหวานที่มาจากยุโรปนะคะนั่นก็คือรีโอเลนั่นเองหรือว่าข้าวแล้วก็นมนั่นเองนะคะซึ่งส่วนผสมเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะหลักๆเลยนะคะก็จะมีข้าวซึ่งก็จะเป็นข้าวที่แตกต่างจากข้าวไทยที่เราใช้อยู่นะคะด้วยขนาดของมันที่จะคล้ายๆกับข้าวที่เราใช้ในริซอตโต้นะคะด้านนี้ก็จะเป็นนมนะคะซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักเลยถัดไปก็จะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นส้มนะคะมีไข่ซึ่งเราจะใช้แค่ไข่แดงเท่านั้นมีตัวซินนามอนนะคะที่มาทั้งในรูปแบบผงแล้วก็แบบแท่งนะคะแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ Okay so this is the main ingredients and I want to ask about the rice Yes, so because Thai people are quite similar familiar to the rice right but what's the difference between the Thai rice and this kind of rice So I think when it comes to rice, there's like dozens or hundreds of type of rice. This is a white rice, and what is very important is like it's a round rice. So like that, it gives like a creamy texture once cooking, okay. and it still has a little bite to it. Okay. Otherwise, the whole dish will get very mushy. So this is why it's very important to have rice that you cook properly to have the right texture. So you need to start with the good rice, and after you have to cook it properly to get to the perfect result. โบถามเชฟคลิมองนะคะว่าข้าวเนี่ยมันแตกต่างจากข้าวของคนไทยที่เรากินอยู่ทุกวันอย่างไรนะคะข้าวของไทยเนี่ยจะมีความยาวกว่าส่วนข้าวแบบนี้เนี่ยก็คือจะมีความกลมกว่านั่นเองนะคะซึ่งพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็น texture อยู่ข้างในนะคะมีความนุ่มแล้วก็หนืดอยู่ข้างในนะพอต้มไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เละนั่นเองนะคะมันก็จะทำให้อาหารของเราหรือว่าขนมหวานของเราเนี่ยมันมี texture มีเนื้อมากขึ้นนั่นเองนะคะSo you ready? Yes. Okay, pleasure. so let's get begin. cooking. Okay. So for this, the first step is very simple. You need to get one pot, Okay. and it will be one pot and one pot only. So to this, you will start adding the milk. Okay. So we go with 800 grams of milk. So you could put 1 liter of milk. In this case, we decide to add some cream for the richness of it. So it's very important. So you add 200 grams of cream. So basically, cream and milk are very similar. One has a more of a more fat content and more density. So in this case, it's very important because the fat attract the flavor. So if you don't have cream, or you can use whole milk as fat content as possible. So this you will start to warm it up. So on a low heat, you will bring the milk to the boil. You have to be careful with milk because it can overflow quite easily. Okay. So to this, what is very important when you want to flavor milk is that you add the flavor when it's hot. Oh, okay. Don't just like let it like hot and Correct. boil already. If you infuse in cold milk, it will take very, very long to infuse and the result won't be very nice. โอเคอย่างแรกเลยนะคะสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือไปหยิบ
หม้อมานะคะแล้วก็เตรียมนมนะคะของเราซึ่งนมเนี่ยทางเชฟเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้800 กรัมนั่นเองนะคะสำหรับนมนะแล้วก็ต้องเป็นนมที่เป็น whole fat ก็คือไม่ใช่นมพร่องมันเนยหรือขาดมันเนยนะคะแล้วก็อีก200 กรัมเนี่ยก็ใส่เป็น whipping cream ซึ่ง whipping cream ตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปเพื่อจะเพิ่มความหนาของรสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสของนมนั่นเองนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าขนมหรือว่าอาหารของยุโรปเนี่ยพอเรากินเข้าไปมันจะมีความครีมมี่มันจะมีรสชาติที่มันกลมกล่อมอยู่ข้างในนะคะถ้าใส่ตัววิปปิ้งครีมเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยได้มากเลยเชฟแนะนำทริคอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือหากเราจะต้องการเพิ่มรสชาติให้กับนมหรือว่าใส่กลิ่นใส่รสเข้าไปเนี่ยแนะนำให้ต้มนมให้เดือดซะก่อนแล้วค่อยใส่รสชาติเข้าไปนะคะOkay, so what's the next now step? we're gonna add the flavor you wanna add in your riole. So if you would like to do vanilla, then you add the vanilla. In that case, we're going with cinnamon. So when it comes to cinnamon, you have two types of cinnamon. Okay. You have the stick, right? That have a less, much like sudden like a flavor. It's much less strong and powerful. Or you have the powder. The powder is almost a little bit spicy, not spicy chili, but like the spice. So in this case, I'm using the powder. So we weigh about 5 grams, but this is really up to personal preference. So some people like it light in cinnamon, some people like more. So this is up to you. So can we say that if you want it more like flavorful, so use the powder one. But if you want the smell of it, then you just stick one. Exactly. Something like that, It's right? it's very, and it applies for everything. It could be lemongrass, vanilla, like literally anything, any flavor you want to put into. ค่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือให้เราเนี่ยใส่กลิ่นแล้วก็รสชาติลงไปในนมที่เราต้มนะคะซึ่งเชฟเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าอยากจะใส่กลิ่นหรือว่ารสชาติอะไรลงไปแต่ว่าในที่นี้เอาแบบดั้งเดิมแบบยุโรปดั้งเดิมเลยเลือกเป็นอบเชยหรือว่าซินนามอนนั่นเองนะคะซึ่งเชฟคลีมองเนี่ยบอกว่าซินนามอนแล้วอบเชยจริงๆมี2แบบค่ะก็จะมีแบบที่เป็นแท่งแบบนี้นะคะโอเค let me show to the audience ที่เป็นแท่งแบบนี้นะคะรวมไปถึงที่เป็นแบบผงแบบนี้2อย่างแตกต่างกันตรงที่แบบผงเนี่ยจะให้รสชาติมากกว่าให้ความเผ็ดร้อนมากกว่าแต่ถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้เป็นกลิ่นหอมๆของอบเชยใช้เป็นแท่งแบบนี้ก็ได้ซึ่งวันนี้ทางเชฟคลีมองเนี่ยเลือกที่จะใช้แบบผงนั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้รสชาติที่มันชัดเจนกับตัวขนมที่เรากำลังจะทำอยู่นั่นเองนะคะตัวอบเชยนะคะถ้าคุณผู้ชมใช้เป็นแบบผงแบบนี้นะใช้เพียง5 กรัมก็เพียงพอแล้วนะคะ So after we putting the cinnamon powder in Exactly. So another thing we're going to add to it is a pinch of salt. Oh, even a dessert, you need a salt. In especially European food, we use salt as a seasoning is very important. We don't have the culture of fish sauce or soy sauce, so we need to get the flavor from somewhere. So when the salt is enhance flavor. So it's very important. If you put too much, then it becomes too salty. But in that case, we just want a pinch in order to bring the sweetness. โอเคและสเต็ปต่อไปนะคะสิ่งที่เชฟเคลมอนกำลังใส่อยู่ก็คือเกลือนั่นเองโบก็เลยถามว่าเอ๊ะเรากำลังทำของหวานอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่าเชฟเนี่ยบอกว่าในยุโรปเองเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการใส่เกลือลงไปเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาไม่ได้มีน้ำปลาไม่ได้มีแหล่งของความเค็มที่มาจากอย่างอื่นซึ่งเกลือตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ความหวานรสชาติของขนมหวานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะใส่นิดเดียวพอนะคะหยิบมือหนึ่งค่ะ Exactly. So now at this step you can stop. What I recommend if you have time and if you plan ahead, at this step you can stop the heat because it's warm. It's like almost bring to a boil. You could take just a plate. Just a normal plate we have at home. You can do with a plate at home or you can do with a cling film like a plastic wrap on top. And what is very important, and you keep it like this and then you turn it off. Oh, okay. So let it like sink and infuse it. Exactly. Right? You let it infuse. If you have time, you can take this preparation, put it in the fridge for one night, and then start again the day after. สิ่งที่เชฟกำลังทำอยู่นะคะอันนี้เป็นขั้นตอนที่ใครๆก็ทำได้นะที่บ้านเชฟบอกไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรที่มันวุ่นวายเลยนะคะเพียงแค่ใช้เป็นจานเรานี่แหละที่บ้านนะคะเอามาวางไว้บนหม้อที่เราต้มนมที่ร้อนแล้วนะคะหลังจากนั้นปิดไฟได้เลยแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะถ้ามีเวลาน้อยก็รอให้มันเย็นลงแต่ถ้าหากมีเวลามากนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะนำเอานมที่เราต้มเนี่ยไปแช่ไว้ในตู้เย็น1 คืนรสชาติแล้วก็กลิ่นของมันก็จะชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ
Okay. Okay. So now we can continue. We're gonna bring it to a boil. When it will start to boil, be careful because you have to watch the milk, otherwise it will overflow and goes everywhere. We will add the rice once it's hot. โอเค ก็หลังจากนี้นะคะ พอเรานำนมเนี่ยไปตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว สมมุติมันเย็นลงแล้วนะคะ หรือว่านำมันออกมาจากตู้เย็นเนี่ยนะคะ เราก็มาตั้งไฟใหม่ แต่ตรงนี้เนี่ยเชฟบอกว่าต้องระวังให้ดี เพราะว่ารอบนี้เราจะต้มให้เดือด แล้วถ้ามันเดือดเนี่ยมีโอกาสที่นมมันอาจจะล้นออกมาจากหม้อได้ ก็ต้องคอยคนมันบ่อยๆด้วยนะคะ Okay. What I recommend you to use is a rubber spatula. Because this has the advantage to go all the way to the bottom and avoid it to burn or like to stick to the bottom of the pot. ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคที่ทางเชฟบอกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวช้อนหรือว่าทัพพีที่เอาไว้คนเนี่ยนะคะ จะเชฟบอกว่าแนะนำให้ใช้เป็นพลาสติกจะดีกว่า แทนที่จะเป็นเหล็กหรือว่าเป็นโลหะนะคะอื่นๆเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องการคนให้มันถึงจนก้นหม้อเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วพอเราใส่ข้าวลงไปเนี่ยเราจะต้องคนเรื่อยๆระวังไม่ให้มันไหม้นั่นเองนะคะ Okay. So now you see it's almost like a boiling, simmering. Yep. So we will add all of the rice. Okay. We will add the rice all at once. All at once. In one go. Okay. So this is about 150 grams of rice. Okay, 150 grams of rice หลังจากนี้ขั้นตอนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ข้าวซึ่งก็เป็นพระเอกของเมนูนี้นั่นเองนะคะ ข้าวตรงนี้ใส่ลงไป 150 กรัมค่ะ แล้วก็คนใส่ไปทีเดียวเลยนะคะ So now we're gonna let it boil for another approximately 20 minutes. That's correct. Basically, we're waiting until the liquid is evaporated and the cream and the get incorporated into the rice. เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะรออีกประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้ของเหลวก็คือนมเนี่ยนะคะ มันระเหยขึ้นไปแล้วก็เหลือไว้แต่เพียงส่วนที่มันเข้มข้นแล้วก็มีความครีมมี่นะคะ อยู่กับอาหารของเรานั่นเองนะคะ Can we talk about the ingredients we use in this? So as I can see that all the ingredients that you presented at the very first, actually we can find it in Thailand, right? We can buy everything in Thailand. But why we have to use the specific European ingredients to enhance the taste of the menu? I think in this case, the most important is the rice itself. So I think it has a particular like you mentioned, there's a bit of science behind it, there's a bit of technique, and this is a special type of rice that has the final result that we are looking for. So what we're looking at is basically a sweet called risotto. So risotto rice is really great for this type of cooking. And then after, in our case, you could do normal milk, but the whipping cream give it the extra layer of richness in the dish. But how about if we use Thai rice? So I think in Thai rice, I'm not familiar with every type of rice, but I don't think the classic jasmine rice will not work. So after there will be probably some rice that could work, but it has to be a short rice, like a round rice. โอเค ก็โบถามเชฟนะคะว่าถึงเรื่องของวัตถุดิบต่างๆ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราเห็นอยู่เราสามารถซื้อได้จากไทยแต่ว่าทำไมเราควรที่จะได้วัตถุดิบนี้มาจากทางยุโรปเองนะคะคือเชฟก็บอกว่าจริงๆอาหารมันก็เหมือนกับวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะคะอย่างข้าวที่เราจะต้องใช้เป็นข้าวที่มีลักษณะที่มันสั้นแล้วก็กลมไม่เหมือนกับข้าวจัสมินหรือว่าข้าวหอมมะลิของไทยเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตัวข้าวที่มันสั้นแล้วก็กลมเนี่ยมันจะให้ความหนืดมากกว่านั่นเองนะคะไม่เหมือนกับข้าวหอมมะลิของไทยที่เชื่อว่าถ้าใส่ลงไปอาจจะเหมือนข้าวต้มได้นะคะรวมไปถึงนมเองนมที่มาจากยุโรปเนี่ยมันก็จะมีไขมันที่เยอะสังเกตไหมเวลาเราดื่มไปเนี่ยมันจะรู้สึกมันนัวมากกว่านมที่เราดื่มจากที่ไทยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมวัตถุดิบที่ได้มาจากแหล่งผลิตดั้งเดิมเนี่ยถึงสำคัญนะคะ so besides the milk and the rice for the cinnamon some of the audience might not familiar with you can find it in Thailand Yeah, I'm sure you can definitely find it in Thailand and I think that this is very interesting recipe that you can put what you like into it. So there is no point to overthink it. It's just give it a go and then you can improve
on the final recipe. But cinnamon is a great thing to start with. But after, like everyone is own favorite flavor. So if you want to stick to the traditional taste, so maybe you pick the cinnamon. But if you want more like citrus kind of taste, or you want more sweet, you can add like fresh orange or chocolate. Correct. Might possible, right? Totally. Like chocolate is one of my personal favorite is with chocolate. Also, so I think it's really up to you. On this also is the base, and from the base you can add on top whatever you want. So we're talking about like jam, Strawberry, preserve, blackberry. fresh fruit, like fruits in a syrup. So you can do it's very like a versatile dish that you can really appropriate it and like have your own take on it. So like maybe in summer you choose the orange, maybe Correct. in winter, or at the end of the year you choose cinnamon, something like that. Exactly. The only thing you need to keep in mind is that if you had something very sweet on top, then you can reduce the amount of sugar at the beginning. Okay, so make it balanced. That's the key. Exactly. ก็โบถามเชฟนะคะว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอเคเราพูดถึงเรื่องของนมแล้วก็พูดถึงเรื่องของข้าวไปแล้วนะคะแต่อย่างตัวอบเชยเนี่ยคนไทยเองอาจจะไม่คุ้นในการที่จะนำเอาตัววัตถุดิบอย่างเช่นอบเชยเนี่ยมาใช้ในขนมหวานนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าหลายๆจานของยุโรปเนี่ยก็มีการใช้อบเชยนี่แหละมาเพิ่มทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นนั่นเองนะคะซึ่งวัตถุดิบต่างๆที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะคะในการทำเมนูนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะหาซื้อได้ใกล้บ้านคุณเลยที่บ้านเราประเทศไทยของเราเนี่ยแหละค่ะแม้ว่าจะเป็นวัตถุดิบมีคุณภาพดีที่ได้มาจากแหล่งยุโรปดั้งเดิมก็ตามนะคะ so besides this about the European ingredients not only the taste the traditional taste but you mentioned about it somehow like reminded you of your childhood memories. Correct. It's your personal kind of memories, right? But for like overall in general, is there some relations about the European ingredients to the European culture or Yes. history? For sure, I think like the European product in general have a very like a long history and a very large and vast diversity. So my personal childhood memory will be different from another European personal childhood memory, and also it has the very important into the technique that beyond like of making the ingredient, the craft that is put into this that differ from country to country, but also from region within the same country. อ๋อโอเคก็โบถามเชฟดูนะคะอย่างตอนแรกเนี่ยที่ทางเชฟเคลมองเขาได้พูดถึงเรื่องว่าเมนูนี้เนี่ยที่เขาเลือกมาเพราะว่ามันทำให้เขานึกถึงความทรงจำสมัยเด็กๆของเขานะคะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจริงๆมันก็สามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมได้แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ได้เช่นกันนะคะเชฟบอกว่าเมนูเดียวกันเนี้ยถ้าเขากินหรือกับอีกคนกินเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความทรงจำที่แตกต่างกันเหมือนกันนะคะและที่สำคัญแม้ว่าจะเป็นเมนูที่ทุกๆบ้านสามารถทำได้แต่ว่าบ้านนี้ที่อยู่ในภูมิภาคนี้ของยุโรปกับอีกบ้านหนึ่งที่อาจจะอยู่ทางตอนใต้ของยุโรปอีกบ้านหนึ่งอยู่ทางตอนเหนือของยุโรปก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปตามภูมิภาคนั่นเองนะคะ So it's getting there. I think now we like only have to cook it for 2 minutes. Okay. So it reduced a lot. So there is very little liquid to it. It's almost like, but it's still a little bit like soupy, right? So we want to finish the cooking. So that's the moment that we're adding the sugar. Okay. So we add the sugar close to the end because the sugar, if we had it at the beginning, it will affect the way the rice is cooked. Okay. ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะถ้าสังเกตดูนะเราจะเห็นได้ว่านมตอนแรกเนี่ยที่มีอยู่ปริมาณมากประมาณครึ่งหม้อตอนนี้ลดลงไปเยอะแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าเนื้อของตัวริโซเล่อันนี้ของเราเนี่ยมันข้นมากขึ้นเลยนะคะเนื่องจากว่าเราปล่อยไว้นานเนาะแล้วก็ตอนนี้แหละเป็นช่วงที่เชฟบอกว่าเราจะนำเอาน้ำตาลที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยซึ่งสำคัญนะคะห้ามใส่ตั้งแต่แรกนะไม่อย่างนั้นกระบวนการในการต้มหรือการที่จะขึ้นมาเป็นtexture แบบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ So at this stage I'm using the white classic sugar but you can use brown sugar palm sugar honey maple syrup like anything you have in mind that is sweet and that would have this
that would thicken the sauce a little bit ซึ่งจริงๆน้ำตาลแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะปรับได้นะเอาแบบที่ตัวเองต้องการเลยนะคะอย่างเชฟเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะแต่ว่าเราสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวน้ำเชื่อมไซรัปก็ได้น้ำเชื่อมขออภัยค่ะน้ำเชื่อมเมเปิลไซรัปนะหรือว่าจะเป็นน้ำอ้อยน้ำตาลอ้อยคือแล้วแต่เลยนะคะแต่ขอให้มันมีความหวานเพราะว่าอันนี้เป็นของหวานเนาะSo at this stage it's finished the basic ingredient are the milk in our case the milk plus the cream the flavor like the flavor you want to put the sugar obviously and then after in our case cinnamon and orange at this stage you can stop that's already a riole but since we do it like all the European way, we would add egg yolk into it, so it would bring like extra creaminess and extra like richness and like deeper flavor. จริงๆนะคะเชฟบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมทำจนถึงจุดนี้แล้วนะคะแล้วก็ลองชิมอร่อยแล้วอยากจะหยุดเท่านี้ก็ได้จริงๆprocess หรือว่ากระบวนการในการทำเสร็จสิ้นแล้วนะคะเพราะว่าเราได้แอดทั้งเรื่องของรสชาติหวานกลิ่นนะคะแล้วก็ความข้นของมันแล้วนะคะแต่หากอยากจะให้มันมีรสชาติแบบดั้งเดิมแบบที่คุณยุโรปเขาชอบกินจริงๆนะคะเดี๋ยวเชฟจะใส่ไข่แดงลงไปเพิ่มค่ะเพื่อให้มันมีความข้นแล้วก็ครีมมี่มากขึ้นนะคะ Correct. So this Which is related to European directly. I'm going to show you how to we call it clarify an egg. Is separate the egg yolk from the egg white. Oh, okay. So it's a very basic technique, and it's very helpful because in this case we don't want any of the egg white that will become tough. We want the egg yolk that will bring the richness of it. So first thing first. Okay. เดี๋ยวทางเชฟนะคะเขาจะมาสาธิตวิธีการแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกเพราะว่าเชฟบอกว่าต้องระวังมากขั้นตอนนี้เราไม่อยากจะให้มันมีไข่ขาวเนี่ยผสมลงไปด้วยเพราะว่ามันจะทำให้ตัวรสชาติเนี่ยเปลี่ยนนั่นเองนะคะโอเค so first thing first you break the egg I always recommend to do it on the table and then from here you open it in two let the egg white goes out and then after you pass the egg yolk in the other shell so the idea is to keep only the egg yolk inside โอเคอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะเชฟเนี่ยเขาก็สาธิตวิธีการแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะเชฟก็ใช้วิธีการที่จะตอกไข่นะคะครึ่งหนึ่งแบ่งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงไว้นะคะคนละฝั่งแล้วก็สลับจากซ้ายไปขวานะคะให้ไข่ขาวเนี่ยมันไหลลงไปแล้วก็เหลือเพียงแต่ไข่แดงที่อยู่ในเปลือกนั่นเองนะคะอันนี้เป็นวิธีแรกที่อาจจะใช้ความเชี่ยวชาญในการทำหน่อยแต่หากอยากให้มันง่ายกว่านั้นค่ะตอกไข่ลงไปในจานเลยนะคะแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละหยิบแค่ไข่แดงออกมาแต่ที่สำคัญห้ามให้ไข่ขาวปนมาเด็ดขาดนะคะ Okay. So now it's finished. You let the riole cool down a little bit because you're about to add a egg. Oh, so we cannot just simply like put it directly after. Exactly. You need to let it cool down a little bit, otherwise it will cook the egg. Oh, okay. And we want the egg to be like warmed up. Otherwise, you will end up with a form of a omelette or scrambled egg in your risotto. Okay. In your riole, sorry. อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะคือเชฟบอกว่าก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปเราต้องให้ตัวขนมหวานของเราเนี่ยอุ่นขึ้นสักเล็กน้อยไม่ใช่ว่ามันร้อนอยู่แล้วก็ใส่ลงไปเลยไม่งั้นมันอาจจะกลายเป็นไข่เจียวหรือว่าเป็นไข่คนได้นะคะอุ่นสักเล็กน้อยใส่ลงไปเพื่อจะให้เนื้อตัวขนมหวานของเราเนี่ยมันข้นมากขึ้นนะคะ Okay. So that's the final step. It's not mandatory. If you don't want to add it, you don't have to. But I recommend it so like that it will get a little bit more creamy. And rich. Wow, looks so nice. Wow. Right? So good. นี่นะคะ There we are. เชฟบอกว่าจริงๆการใส่ไข่แดงลงไปเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งบังคับนะว่าจะต้องใส่ทุกคนนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรเฉพาะจากทางยุโรปที่เชฟเนี่ยเขาชอบใช้นะคะเพื่อเพิ่มความข้นแล้วก็ความเนื้อสัมผัสเนี่ยของตัวขนมหวานให้มันดูข้นน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ So now it's plating time ถึงเวลาจัดจานแล้วนะคะ So this is the texture I recommend you to have. It's a little bit like runny. That is like
where I think it gets the unctuosity and it get like the richness. So I'm going to plate it in two different plates. One will be more of a like larger serving. Okay. That's probably more of the European way. Okay. And then there is also another one that will be in a small pot. So this would be like same that if you are hosting a family dinner or a little party, I recommend you to do this. You can make it ahead and keep it in the fridge. So like that at the last minute there is nothing to do and you just enjoy it. And maybe it depends on how hungry you are. Exactly. So you can make more and have some fresh and after you can cool down the rest. Okay. ก็ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดจานนะคะเชฟบอกว่าเราสามารถที่จะคือเมนูนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเสิร์ฟในการสมมุติเราไปกินอาหารเย็นแล้วเราก็เสิร์ฟเพื่อเป็นของหวานหลังจากมื้ออาหารก็ได้นะคะหรือว่าถ้าสมมุติเราจะจัดปาร์ตี้เล็กๆนะคะหรือว่านั่งกินข้าวกันในครอบครัวนะคะอยากได้ของหวานเล็กๆน้อยๆปิดท้ายนะคะเราก็เสิร์ฟเป็น small serving แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ So this I recommend you to take it like this and just eat it a little bit okay. to have it smooth. So like that the top part is not drying off. Okay. Okay. And once you have this after, you can decide if you want to add some more decoration on top of it. So since we have a little bit of the cinnamon stick, we can add it to it. Okay. If you want to have a little bit of the lemon zest, orange zest, sorry, to go on top. So it brings more colorful to the dish. Exactly, but this after you can. And the smells. You can let like your creativity. If you want to put like I don't know, almond, peanuts, biscuit, jam, fresh fruits, everything. You can just go ahead. If you want to add a little bit of the cinnamon powder, you can also add a little bit on top. Look like almost like a cappuccino. Okay. Whoa. And it's fun for kids as well. Exactly. Like if you have children at home, they probably like love this kind of process. Exactly. So I think after it's very, very like easy to adapt it, to take it your way. The number one priority is to get the good rice to start with. So like that, if you have the good rice, you stick to this recipe, then you cannot go wrong. You can experience it your own way. You can try new flavor combination, new plating technique, new decoration, and I'm sure you will have a great time with it. เชฟบอกว่านะคะซึ่งการจัดจานเนี่ยทำได้อย่างที่ชอบเลยนะคะเราสามารถหาจะเป็นแท่งอบเชยที่เรานำมาเนี่ยนะคะมาตกแต่งจานก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นเปลือกส้มนะคะมาขูดให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นมาในเมนูของเรานะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะเอาเป็นถั่วมาเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอะไรก็ได้ที่หาได้เนี่ยสามารถนำมาตกแต่งจานได้เลยนะคะแต่ที่สำคัญนอกเหนือจากความสวยงามของจานที่เราแต่งแล้วนะคะเชฟบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัววัตถุดิบตั้งต้นเนี่ยแหละถ้ามีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานที่ดีนะคะรสชาติของเมนูของเราก็จะออกมายอดเยี่ยมอย่างแน่นอนนะคะ So Chef Clement, before this, you mentioned about the organic food, right? So it's kind of relate to how Europe are develop an integrated approach focused on the food safety, which is called farm to fork, right? Correct. I think like a European product in general in Europe has a long history with a product and like larger diversity with the craftsmanship like that goes behind it. I think in general welfare is a very important notion that it comes for the welfare of the animals, the welfare of the people farming or taking care of the animals all the way to the environment and obviously the flavor as well. So it's basically the whole process from food right at the beginning from the farm until it's come in front of us. Correct, and I think all of the little attention to details along the way affect the quality of the product in the end, and especially the flavor along with the whole ecosystem. So not only the quality, but you can make sure that you get the safety, diversity, authenticity, and sustainability that come in front of your dishes. This is correct. I think there is a mindset that it was much more focused on the
quality than the quantity of the product คือเนี่ยค่ะสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เรียนไปเชฟก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบเรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่เราทำเมนูนี้ขึ้นมานะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทางยุโรปให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจกับมันมากๆเลยเขาเรียกว่า farm to fork ก็คือกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจากต้นน้ำก็คือจากฟาร์มจนถึงสิ่งที่อยู่ในจานของเรานั่นเองนะคะซึ่งคุณผู้ชมจะสามารถมั่นใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเรื่องของความหลากหลายเรื่องของความสะอาดปลอดภัยความถูกต้องรวมไปถึงความยั่งยืนในกระบวนการกว่าที่อาหารยุโรปจะมาถึงเราแน่นอนค่ะ and this is the time I've been waiting for the whole thing which is the time to try this Yeah, okay sure. I'm gonna So try it enjoy our riole with cinnamon and orange zest มาค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาที่โบบูชารอคอยมานานนะคะก็คือชิมนั่นเองนะคะเดี๋ยวโบจะชิมแทนทุกคนเองนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงว้าว super nice sweet with a little bit of the salt the sourness from orange and so fresh I'm happy you enjoy it one bite might not be enough for me โอเคคุณผู้ชมสุดยอดอร่อยมาก and the fact is that it's easy to cook at home as well Yes it is it's only take you like half an hour Correct, and I think it's something that can be made with kids. It's very simple moment, and it takes 30 minutes, and just need to stir it a little bit on the side. เนี่ยคุณผู้ชมค่ะนอกจากอร่อยแล้วนะคะยังง่ายที่จะทำตามที่บ้านด้วยนะคะใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นและอย่างที่เห็นนะคะว่าวัตถุดิบต่างๆเองเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายเหมือนกันนะคะหรือว่ารสชาตินี้โอ้โหถ้าหลับตาเนี่ยเหมือนไปนั่งกินอยู่ที่ยุโรปเลยนะคะยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟมากเลยที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับแคมเปญของเรานะคะ Thank you so much Chef Clement for joining us today for our campaign Colors by Europe Tastes of Excellence สีสันรสชาติอาหารอันยอดเยี่ยมจากยุโรปนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้เมนูสุดยอดจากยุโรปยังมีมารอคุณผู้ชมอีกนะคะแต่ว่าเชฟต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวต้องติดตามและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแคมเปญของเราได้นะคะผ่านทางเพจ Facebook EU Agri-Food Thailand หรือว่าจะเป็นทาง Instagram EU Agri-Food_Thailand ก็ได้เช่นกันค่ะก็หวังว่าคุณผู้ชมนะคะจะนำเมนูนี้กลับไปทำที่บ้านนะคะเดี๋ยวยังมีอีกหลายเมนูเลยที่รออยู่นะคะเชฟคนไหนจะมาสาธิตการทำอาหารอีกเดี๋ยวต้องติดตามค่ะ Thank you so much Chef Clement Thank you for having me ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ